Jangan Oke, dimusuhi. Mams. Batuk, Kali ini saya akan pelindung bahas si kecil batuk dari lagi. bronkopneumonia. Soalnya ini masih banyak nih pro kontra di antara para mams nih. Ada yang pengennya diberhentiin katanya. Masa nggak diobatin nanti jadi pneumonia. Satu pihak sudah paham pentingnya batuk, bahwa batuk itu bukan penyakit tapi gejala. Ya. Oke, sebelumnya tolong di like, share, dan follow dulu. Saya akan kupas tuntas di sini supaya benar-benar paham dan tidak salah paham. Jadi begini ya, Mams, batuk itu mekanisme perlindungan tubuh kita ya terhadap adanya benda asing di saluran nafas atau paru-paru. Ya. Jadi saya dengarkan sekali lagi, pelindung kita. Dia juga alarm tubuh kita bahwa ada benda asing nih, ada sesuatu yang tidak beres di saluran nafas kita atau tubuh kita, ya. Jadi kalau pendapat tadi bahwa batuk itu harus dihentikan, ya, diredam, itu menurut saya salah besar, ya. Karena bayangkan, diibaratkan saja rumah kita ini kemasukan maling, alarm berbunyi, yang dimatikan alarmnya atau ditangkap malingnya, dikasih ke polisi gimana? Nah, malingnya kan, nanti pun kalau malingnya sudah tertangkap, baru kita matikan alarmnya, otomatis gitu, ya. Jadi batuk ini justru jangan diredam, apalagi untuk batuk berdahak, karena dia bertujuan untuk mengeluarkan dahak yang ada di kita. Nah, makanya kenapa balita itu atau anak di bawah 2 tahun, apalagi bayi baru lahir itu mudah sekali kena bronkopneumonia dibandingkan kita yang dewasa. Karena mereka belum bisa batuk dengan efektif, tidak bisa mengeluarkan si dahaknya, ya. Makanya kita jarang kalau orang dewasa ini kena pneumonia. Nah, karena tadi kita dilindungi oleh refleks batuk yang efektif. Nah, pada anak yang usianya kecil, refleks batuknya belum efektif. Apalagi ditambah dengan obat peredam batuk, antitusif misal. Ya, si dahak itu nggak bisa keluar, yang ada malah menyebar ke paru-paru, masuk ke paru-paru, jadilah bronkopneumonia. Gitu. Jadi jangan takut batuk itu jadi bronkopneumonia. Justru dengan adanya batuk, anak ini peluang bronkopneumonia makin sedikit. Ya, jadi yang dimatikan malingnya, ditangkap malingnya, bukan dimatikan alarmnya, walaupun alarm itu berisik betul, menyiksa kadang, ya. Oke, paham ya? Jadilah pintar untuk sehat.